Ruth bung 4. Boaz in Ruth a kitenpih. Huchiin Boaz kulh kongpi ah a hoh tou a, huai ah a tu hi. Ngaiin, a tanau bul uh a tungtang thu Boaz in a gen a hongpai hi. Huai mi kiangah, "Eh, nang na hi maw? Hongpai inla, hong tu dih ve," a chi hi. Amah hongpaiin a tuta hi. Huai khua a upate laka mi 10 a pi a, a kiang uah, "Hiaiah tu dih ua," a chi a. Huchiin amau a tuta uhi. A tanau bul uh kiangah, "Moab gam apan hong kik Naomi in i unaupa Elimelek gam a zuak hi. Huchiin khomite mitmuh leh ka mite upate mitmuhin leiin, na tat nop leh tanin, himahleh na tat nop kei leh na theihtheihna dingin hon hilhin. Nang lou lah kuamah a tan dia kilawm a om ngal kei ua, nang zomin kei ka hi chih nang hon theihsak kiphamohin ka thei," a chi hi. Aman, "Ka tan ding," a chi hi. Boaz in, "Naomi khut apan huai gam na lei nin, misi zi Moab numei Ruth apan misi min beilou a, a gouluah ding mi a om zel theihna dingin na lei tel ding ahi," a chi hi. A tanau bul pa in, "Kei adingin zaw ka tan thei kei, huchilouin zaw keimah gouluah ka mansuah kha ding, ka tat theihna nang tang maiin, ken zaw tan theilou ka hi mai hi," a chi hi. Nidang laia Israelte laka thil bangkim a hihkipna ding ua a kitat dan uh leh a kikhen dan uh hichi ahi. Khedap a phel ua, a vengte uh a pia ua, huai Israelte laka a hihdan uh ahi. Huchiin a tanau bulpa uh Boaz kiangah, "Nang adingin lei zaw in," a chi hi. Huchiin a khedap a phelta hi. Boaz in upate leh mipi tengteng kiangah, "Tuniin noute Elimelek thil neih tengteng leh Kilion leh Mahlon thil neih tengteng Naomi khut apan ka lei chih theihpihtute na hi uh. Huai kia hilouin misi min a manlouhna dingin Moab numei Ruth, Mahlon zi, ka zi dingin ka lei a, huai tuniin noute a theihpihtu na hi uh," a chi hi. Kulh kongpi a mite tengteng leh upaten, "Theihpihtute ka hi uh, na inn a numei hong lut Rakil leh Leah, Israel inkuan dingsak nihte bangin Toupan bawl hen. Nang Ephrathah ah suanhuai takin hong om inla, Bethlehem ah minthang takin hong om in. Toupan hiai nungaknou apan suan a hon bawlsak ding ziakin na inkuan un uh Tamar in Judah a suansak Perez inkuan bang hong hi hen," a chi uhi. Boaz leh a suante. Huchiin Boaz in Ruth a pi a, a zi a hong hita hi. Huchiin a kithuahpih a, Toupan nau a paisak a, tapa a nei hi. Numeiten Naomi kiangah, "Tuni mahmah a tanau nai beia hon omsak lou Toupa phatin om hen. Israelte lakah a min hong thang hen. Amah na hinna tungdingpa leh na tek lama hon vakpa a hong hi dia, na mounu, nang hon itnu, tapa sagihte sanga nang adia hoihin amah lah a suangta ngala," a chi uhi. Naomi in nau a la a, a pom a, a donta hi. A inveng numeiten a min a phuak ua, Naomi adingin tapa a hong piangta, chiin a min Obed a sa uhi. Amah David pa, Jesse pa ahi. Hiaite Perez suante ahi uh. Perez in Hezron a suang, Hezron in Ram a suang, Ram in Aminadab a suang, Aminadab in Nahshon a suang a, Nahshon in Salmon a suang, Salmon in Boaz a suang a, Boaz in Obed a suang, Obed in Jesse a suang a, Jesse in David a suang hi.